vaatajana ja priiulitele reastatud inimese pead meenutavaid skulptuure ja fotod seinal, millel on jäädvustatud lambad. Pole vist teist looma, kellega ei kaasneks nagu nii palju sümboolsust. Alustades sellest, et lammas on nagu ohvri loom või vähemalt meie kultuuriruumis. Aga see ongi nagu põhimotiiv, miks just lambad, just see mingi ohvri looma staatus või lammas kui ohvri looma sümbol. See pead meenutav skulptuur on, see leiti arheoloogilistel kaevamistel maa seest tuli välja dolomiidist selline tükk. Ja see dolomiidist tükk meenutas kangesti inimese pead. Ja arheoloogid ei saanud aru, kas see on mingisugune skulptuur, kas see on mingisugune maastiku poolt modelleeritud tükk. Aga siis leiti, et siin on ikkagi olid nagu inimese käsitööd peal, meisli jälge sellel dolomiidi kamakal. Ja siis saadi aru, et see on ikkagi nagu skulptuur vist. Aga sellega oli see probleem, et siis ei suudetud kindlaks teha, kas ta on nüüd vana või mis ajal üldse sükkene asja on tehtud. Ja kas tal on mingisugune kunstiline väärtus või on tal näiteks nagu arheoloogiline väärtus. Ja seda ei suudetudki nagu välja mõelda, et küsiti kunstimuuseumist, mis nemad oskaksid arvata sellisest dolomiidi kujust. Kunstimuuseumi inimesed ei osanud mitte midagi arvata. Arheoloogid ei osanud ka seda kuidagi nagu kuhugi paigutada. Ja põhimõtteliselt see oligi selline asi, mis oleks pidanud kuuluma siis nagu muuseumile, aga kuna teda ei suudetud kuidagi nagu kategoriseerida, siis ta nagu ei saanud ka teda seda muuseumi koguga liita. Ja siis ta oligi selline nagu, et otseselt seda ära ei saanud visata, sest see meenutas ikkagi inimese pead, aga samas ta ei saanud kuuluda sinna muuseumi eksponaatide hulka, sest seda ei osatud kuidagi mingisugusesse kategoorias määratleda. Siis oli selline nagu peaaegu asi. Ja selle kuju või tüki ma sain, kui ma olin residentuuris Kuressaare selles ajaloomuuseumis. Ja kuna see sellest kogust tundus mulle nende kogust, siis ta tegelikult ei olnud selle kogu osa. Või nagu oli ka, keegi osanud nagu öelda, et kas ta siis on või ei ole. Et ta oli nagu sellest kogust kõige nagu kummalisem asi minu jaoks. Ja just see, et see nagu see üks pea tuli kuskilt maa alt välja, siis mulle nagu tol hetkel kuidagi imponeeris, mulle meeldis see mõte mingist massihauas, kus teinekord neid päid on hästi palju. Et see on see üks kujund, millega ma hakkasin mängima, kui ma seda tööd tegin. Tegelikult, ja kui nüüd kui päris aus olla, siis alguses pidi olema selle näituse nimi, et taaskord ma otsin autotealt kasse. Kui ma seda ruumi vaatasin ja hakkasin seda näitust tegema, siis ma tahtsin teha näitust selles, kuidas me koeraga otsisime autotealt kasse. See on niimoodi, et ükskord, tihti me käime koeraga jalutamas ja ta hakkab autotealt kasse otsima. See on maru tüütu. Kisub sinna auto alla. Aga mingil hetkel tekis endal ka huvi, et kas nende autode all siis on kassid või ei ole. Siis hakkasin ise ka vaatama
Ja lõppude lõpuks me kümnete ja kümnete autode alla põhimõtteliselt roomasime, aga ühtegi kassi ei leidnud.